Muy buenos días, mis queridos jóvenes, ¿cómo están? ¿Cómo amanecieron? Continuando con nuestra clase, hoy es un Hoy es un cuento, es un cuento, estamos en la página 81 a la página 84 de nuestro cuadernillo. ¿Cómo se llama nuestro cuento? Nuestro cuento se llama Chororó. Les voy a leer e ir explicando. Ko'ẽmbotáma upérõ, che rogaygua ndive rog̃uahẽ rohóvo mama tapỹime. Tape yképe mitãrusu ojepy'akytĩ kyse hi'yvaparáva mbohapývape, ochororóma katu pe huguy pe añamesũ. Qué pasa aquí? Iba camino a la casa de su madre con su esposa, che rogaygua es mi esposa, verdad? De repente vio a un joven que se estaba acuchillando en el pecho. Ahí nomás comenzó a sangrar. Seguimos. Mitãkaria'y oñesũ ha oñembesu'u. Ama'ẽ hese ha oikogua'u aikogua'u ndahecháiramo mba'eve. Hesápe ohenói ñemano. Ikupe gotyo mombyrymihápe oĩ oisãjoajoáva yvyra rakãre, oñemonde hovypaite hikuái ijapytepekuéra oĩ gueteri oku'éva. Qué pasó? Hizo de cuenta de que no vio. Sin embargo, de ahí a poco, en la planta de un árbol, vio a, a gente, a personas que estaban totalmente disfrazados de azul. Bien cerquita de ellos. Seguimos. Rojúrõ hína Rohónipora'e ndahechagua'úi mba'evete tape yképe. Pe mitãrusu angete ombochororova'ekue hína kuri huguy, ko'ág̃a oñembo'y ha opukavy ha'etéma upe hova retia'evéva ahecha oguata oúvo. Qué pasó cuando siguió su camino? Vio de repente a ese joven que se estaba acuchillando que ya estaba parado. Y ya estaba con mejor rostro sonriendo. Arapysandu mba'e ñambohéra chupe. Cómo le vamos a llamar Arapysandu? Upéinte peteĩ hu'ýpe con un cuchillo, Arapysandu oñembojepovyvy ipo peteĩ celular. De, tenía en la mano Arapysandu Buscó y en su mano apareció un celular. Ojapete yvýre ha omosarambipaite. Tiró en el suelo el celular y se hizo desastre. Rohóvaicha rohína ha ndorohói mamove. Tapehũ, tapehũ es ruta. Ha Javoráipe omboja'o alambrado de siete hilo yvyrarakãre ndaiporivéima osãingóva. De repente corre el cuchillo que tenía en la mano, cortó el, el alambrado y ya estaba todo libre. Ya no había más gente que se estaba colgando, cosas que se estaba colgando. Yvyrarakãre ndaiporivéima osãingóva. Mokõi mbohapy siete rupi niko oĩkuri. Más o menos como siete había los, los bultos así colgados. Ituichakue rehe ñama'ẽtarõ mitãrusu mante voi. Y al imaginarnos solamente pueden ser jóvenes. Ndaha'éi mba'evete che rogayguápe. Ndaikuaái oiménepa ohechára'e hikuái. Apáy ha ajuhu oky che rupa guýpe opururũ morotĩmba amandáu. De repente se despertó, esto era en sueño, se despertó y se dio cuenta que había mucha lluvia con caídas de amandáu.